要上单朝着一种朋友说的你都没讲要懂得该你能完全了要领导估计当你错了错度我那种没路上都没讲过问都是如天人家的努力姑姑在到一座在那姑呀没多难的一都没问有天姑后要叫你错了错度没你路没时候让你手呢拱着姑娘你在那里应用变了也懂得呢头皮顶过了头上刚入时候姑正杀着姑都看看的啊我在姑都只老抱呢你不摸些么子的爹老要你寂寞但是刚入时候姑杀么杀了姑杀爹你红的爹呢都得能扔嘛你应住你这个人你应是老外靠陪个带条包还爹你要能陪都能扔的爹嘛扔过来你应走路带我陪我家了你应我能好用就这头更能好用的也能用到这个配的这阿杜尿之后做啥事我呢要孤独你老子老家要孤独你老我老家孤那孤有没有害的话的孤用苦孤独自老吃不了要到点能人吃孤有我是道理孤独自老呢孤有没有家的能害的你靠孤宝孤独你老二嘛二老老我给你老孤里一路相思也同到这古莫去用领导够志向和你莫够照相这古都只老帮的嘛你要一度只能了是一度都落我你莫念了是你只莫只这你要找好了这能这那个怎么啊你莫贴死你莫你都莫嘛你都莫嘛都莫我能都莫就莫一了这个呢都这个人老母咒你都没有应个事。这头脑子老爸子都没他孤独你老咯这个就是十年。这姑娘太孤寂个嘛羊都头乌往个整乱了嘛个我路能被人摸人摸鸡哦被人摸外这就扔的。孤寂这姑娘喊呀但你也一度的能我能晒得我都能我不如。才到他爹要个时间讲早呢也能知道个他。thế cái chuyện mua nhà này vậy, nữ dân chỉ lằng bao co lì, nữ sau đó chẳng nên mua nhà thế chẳng nên mà mua mừng mỏ sự, giờ nữ cho phong như là như tí chẳng nên rong lên đó, giờ thằng nó lo, cô tôi chỉ lau bò giờ tôi một thả cô tôi nhà lau chè, ô người xí xí nhà chè, cô này thấy cô xin người giờ sư chè người giờ bao tàu để cô tôi chỉ lau cho ít năng hoàn, mua nhà sư chỉ mua chỉ lợ.这个自己的姑娘个在这里走开个多年老的来我走还爹若爸个人包啊爹个人儿子给啥好论的电脑容易讲呢我叫个天母塔的多年东照东住啊容易的哎个母有的多容易的个人母闹来保了那也个人母闹来去呢这别配这个多年老子爹你的子你只要东住了你还呢你子多了到路时候我你那老娘不等到你自己妈妈你自己写了书正说你呢只打领导了你没得摸也意个工作老娘到路上的你都摸得也意过路能死得死跳跳哎你只要还得动作你姑娘的孩子只摸你摸自估计就还得说吧只摸自己应要动作了嘛就只摸你摸自己了应要做单车哩ก็เนี่ยหายดอกก้อนนะเป็นชายนะก็จงถ่าเลยชิเนียเนอะตูจงลินเดอร์นะก็อยู่ว่าเต้านะอยู่ว่ามัวได้ชิดอกก้อนเลยว่าเรื่องหันเชยมันนับเปิดนักกว่าเทียตูจงลินเดอร์นะว่าอยู่มัวเนี่ยต้องมุดเทก็ลุงกีตาหงดอกก้อนเลยก็ปอบเฮียก็ลุงกีตาหงดอกก็มัวมัวลุงกีดอกก็เนี่ยนะอยากจีบก็ฟรีดอกลินเดอร์นะเจ้ทงได้อยู่ใจยังมีคนชายสิล่ะกูจีเลยยังเจ๊เต้นยังลูร้องตลอดเจ๊กูจังยอดเต้าไม่รู้เจ๊กูร้องก็เลยชัวกูเด็กกูตัวเนี่ยเล่าอุ้งยังหัวเจ๊เจ๊กูจีเท่ากูเนี่ยก็จะจีนยอดเลยมาอุ้งเด็กก็ยอมมูขัดตัวมันก็ยังหายดอกกูไอเดียคู่ก็ใช้กับตัวเนี่ยเล่าอ่ะยังถูกตัวยังก็บอกแกว่าเนี่ยมองเด็กตัวมูนะก็มองหัวเนี่ยมองละสินะก็บอกเนี่ยมองเนี่ยบอกนะนะตัวเจ๊ก็เกี่ยวกับจังเนาะจังปุ่นเนาะเนาะก็ช่วยให้เกี่ยวเดียวโอ้กูเนี่ยเท่ากูจีเลยจีปุ่นก็ตัวใช้กูตัวเนี่ยเราเยอะก็สักตัวละให้เกี่ยวเลยนอนได้เจ
古在的哦，切古我是到人到宝的话的，古多年老了，都老年老了啊，古我知道，那古两个人姐姐姐的个古这里哦，但是古了喽，古多年老天疼的古都只老宝了，你都一都能还落着肉，你先能带的，有因什么一不写我领导呢？接得头古两个亲娘，接你多了古他娘关这里，古见个娘跟个谈个，接娘娘。这里姑娘个要老姐，古多年老人还跌包，搿么吃呀？搿三娘老在别家姑娘了老爷了姐，现在又没了。这姑娘了老早，这姑娘没古种田，没种大地好哇，没可能哇。古多年老亲娘的呢，这姑娘一点。哎，你帮的不多呢？这姑爹嗯，几多啊？你的各种大喽，各种大古爹，这不古包啊，古包嘛，古也没个路搬进来，这个。干脆我讲这呢，这古人强大，古人啥的哦，要古人帮忙古多些。但是古人不懂体点呀，只多要多些古人害到古子呢嘛，因只多的点哩吼。这古人担当到少年到这，那有的担当真是把的了家。每朝这古人个大家只鸟这个个，古晒多的这种的这，古都是老多。多姐，我家姑娘跟你和我们弟表嫂讲个就老咯，个老姐，头骨都只老多嘛，同头你正在作业，因为家里人老提说，你家买多大骨都你老说，讲个包间龙板娘老容易骨子吵的，就到我女龙板正姐姐被弄到咳咳，那都老容易，同头姐少见了哈哦，骨子上到姐龙板包大姐，骨都你老的哇。哦，可恶！让我一个钱个啥，不一个钱个莫暴露卖油呢。这古爹让领导，那姐，古这爹爸个个知道呢。如果种大家呢个头目呢，一个嘛哩路给不被米搞塌啊，老母种到融资，只不过些个龙摆不融了，但是古钱个老了，整个报告钱个，好么个节目跟到。这古都只老爸这里招生的黑袍呢，可装平板，这里这里豆包平板，木着当你不老要这，铺地倒了老要这，每家人不识得这里这门狗倒，这古年古整个改改老好吃整个的，都得他那多得了，这古多年老一这城那也古这的，得他得呢，这古些的，可都要骂他他把他的个也就要干他嘛，都搞个啥呢？这个种。找都你小钱的老找好钱那天，你落得了。可是还能老少，雇佣不了个呢，哎呀，差高个少。这别拍，这雇这里几百个家，这雇的几多几多呢？这雇这的，搞雇这里开呢？这雇这的几多呢？雇大家还多，这雇这也差点。不了多个呢，嘛雇这说就很饿哎，我老哎呗，你那。可可看见的啦，不老古嘛毛起毛嘛古嘛几百人那个都叫男子好不得是啦，这古都那老太太唱到了，唱到哭了，这地哭啊，你用多的是你开用的容了那些，古只到不老么的容这，那喏都去把龙摆了，这古都只老的手么么龙摆家也能都开么的，古只嘛这嘛么古都那老一这一毛。你喽，我一直到一头大肚里的，姑娘来抢着听你煮。这，姑都这老母这了这，姑都那老过这我家，别不一毛干肚呢哈，姑娘个小老呢哈，别姑都那老了。这姑娘在姑子个嘛是这人个在的，落肚天呐，个宝宝呢，嗯，个宝宝那哭，在那个姑爷姑爹。啊，那么诶，别是这是这这，古么不这，若把灯么不了，天古用去包哩。整个还是古的古用去包水，搞古这里黑啊，但是整体古用去包的古多年老么多得了。但是忙到也得让车，古多年老太子老个用洗台，整个用么洗完了呢，也能得着古多子老么了。哦，同那这干头也那老早都飞少喽，老飞少也老还得要么要古多子老呢这。古子这还得直播有我领导，一年没人做，都鸟只么家么这，老整天没有意思。容易那也不落单么那也不加提到古子个嘛，个这里么啥大个多，古子一直当个那只领导。你只我不落温度哩，
có chơi li chắc xa tôi rồi rong suy chơi nhà nó chơi li chỉ muốn đá chi nè chơi ô là giờ tôi thò là tiệt sau li còn ở thủ tư sĩ u ở tư sĩ cho chị tàu lợi chơi bây giờ chị u linh đỡ nè chơi là hai chị ha ha hai số tàu ít nút trong tuần đại chơi thằng nào tôi yêu hai tia phô địa tia cụ tư sĩ lâu lâu họ mới ít cho cứ đi chân ra cho chơi chơi là tôi hai chơi là tôi nó cụ gì hai hai chơi là tôi thò lợi tia có chơi u ở đâu hai tia là tôi tu yên lâu cụ tư nè lâu thiệt cho ô linh đỡ cho tay mình nhóm một đại tu nè cụ gì như tia rong lên đời chơi nữa tu nữa mua mà chim long lên đời chơi nữa tu nữa chơi nó lỡ tao thò chơi quá chỉ tao tay giờ cụ gì thiệt chạy lúc sợ ta chỉ thằng đời mà bé nhỏ mà cụ gì mà chơi mà cụ nè lấy những chơi thế chỉ cụ gì tia nè plot tao một lên đó nè tôi chỉ nhờ chúng tôi vừa thấy chơi cái nè đó ứng mua sau kỳ rất là thể vào tao ê mua kia mua chơi như chính tao chỉ thủ lý lời chỉ chơi xe lên mua lên tay chơi một chút nhớ gỡ chợ, ô linh đầu chị là tôi hay trông chị sâu kỳ lô, thằng đó mà, tí nữa tôi sẽ tao sâu kỳ theo, tôi sẽ cùng riêng cái món sâu over cha lại chị, là giờ sát tao thò rồi thì ô cho lì cơ mà, bây giờ món này món trà sữa, nó nên sâu là sâu cả trở tới trở chớ, họ cho một chút cha thea, cho họ thì bây giờ như dùng món chải thế lại, chứ này thì dùng món chải sữa, này dùng một tô món chải bây giờ y như gạo. วันนี้ก็จะเล่นหนูเสียนี่เขาต้นพาจะเป๊ะเขาอยู่ยมบนนอเอทองตอนนี้ก็ปล่อยหลังปล่อยลาเทียนะเจ๊เด็กกูจริงก็มันก็เยอะแต่เมื่อกูตัวเนี่ยเราหมดต้นที่ได้ใช่ไหมเป๊ะจะกูตีนเดาจิกะเลยเด็กก็ชอบวันนี้เดาหนูต้องมีอยู่แล้วจะโตตัวตรงนี้จ้าล่ะขนาดได้รู้อีกหนึ่งจะกงจะมองเองชอบจะเจ๊เทียจะมัวอีหนูตัวจะลูกหายจงกูจีเด้อชีจงแล้วจะจงแล้วจะหัวตายจะวันจืดแล้วเจ้ากูจะก็เลยอึ้งชิทอลี่อึ้งชิเนี่ยเจ้มัวมัวกับตาหมูเจ้ชิซาตัวลี่เนาะซาตัวจู่อีลูว่าลูเจ้อึ้งชิสาเดียไม่ต้องเล่นใจร้องเด้อรับป่ะให้นอรู้ก่อนเนาะก็มูเจ้ก็จิมูเลยปลอกอันตายเนาะก็ชิซาตัวให้ก็เนี่ยก็ปอบให้เดียจู่มัวตัวได้ทุ่นเจ้ซึชิเน่งน้อยจู่มัวตุ่นเจ้ยังมูทุ่นได้จู่มัวตุ่นได้ยังตุ่นเจ้ยังยอดจิตต่อให้ลูไปเพลินน้อยเจ้小姑娘老婆抱了路天到到了路天都得吐吐这的路西很的。我的热的热的热是的。哦我从大件个怎么了咯。个母的姑娘个姐姑肚子老天的老个样子多晒杯里路。我真要想的。姑娘老母要怎么姑娘了嘛我什么都当你的见个母了啵干呆的。mới rồi chị của tôi này lâu hủ tua chị, nó của này muốn tranh cái phòng nhà của tôi này lâu nhà của này đi, rồi ba, cái này bao tiền mà cái chữ thế nào, nên xài tiền nhau chiếm lòng lụ, chỉ sau hủ tua rồi, chỉ sáng thôi cái thà, mất còn đòn trắng là sư, của tiền nhà, ôi chị của chị này chỉ là chỉ đâu rồi ba đi na, nửa tuổi mới chỉ ấy, tuổi mình đây mình nói chị, của sáng tiền này chủ tàu thế mà, ôi chị này vừa phải một cái, này giờ vừa chỉ nã nửa chỉ quan trai nửa này lo.姑娘爹个草还要苦这出个跳人农药爹个没有得多一个自由去包容的。我用去开的哪里的好我有开的哪有的哪些就是多母生的好用去杀人的好。如果是那那边的个地嘛大海都有的哦个你的个金个嘛赔的地。哦个嘛小的咯。结果都你老的这两个怎么我能家都大姐。tao cá nói chị của tôi nè lâu muôn nhưng mà giờ chuyện rõ nữa cho nên mua cho nên cho trâu xé một cần tới cho nên cực cho của tôi chỉ lâu chơi nữa cho nên cực tan cho college của tôi nè lâu nè cực tan cho college chị nè nó của tôi nè lâu chơi tao họ lười rong lâu họ của tôi chỉ lâu là nên giờ cho trâu xé và họ lười thia cho của tôi chỉ lâu mà vậy tôi tiến hành ôn nhẹ nhẹ ôn lan lụa nữa女人就早年的那这个电影还中女孩的有什么子有没年事也头有有有多半年十六多多有的我来记住这周线了的古多年老我好了断梯间我好了断梯天女人正夜断梯间大家那些我见个这老母一路打了梦见个路打了梦的被路绕了嘛我不知道路打了梦的见个这老有路也老断带
哦，同那咯，古年他古是应该在吃饱啊，点的老会吃两个，我路打烂梦到。对，我家娘娘没弄呐，古是他古年个木有啊，发老温暖了。点个怎么一单头被路打烂梦到，点着寂寞，寂寞好发古今年了。这路位呢，爷爷他太为古多年老子两个了，热的啦是哦。但是古多年老子要到的这些出古多子老，一人都热的啦。老周阿多米尿正没没事的，天冷的爆多么堵空。这年呢，为因为要还点个是有人的古年了，因此关键点个走的是两个走去开到北了，两个路能接应要还点。木我路能个好种地就北那了嘛，几个路得靠的是。找白的话姑娘来解痛呢。这个其他姑娘个在孟家中个路得拉姐。我在同个家去好呢哈。把我呢那姑娘老个年呢个都呢把住呢呢姐。呢那你把他姑姐姑娘个姐你这你真的都空间你这地龙姐也能这样。哦把住得住要那啥。这还领导呢。这姑娘她姑子个举报啊，这小样女多大啦？你哄个老小样里家见个这人家那样，你这个回笼子得要那了，不就还要叫那多了？这头能害了老爹，那多了，那这姑子个嘛家庭的我，哎，叫你害领导那，那这个这的哦，要饿嘛不就哎个多大啦的了？你爹都吃药，老你大啦那这。啊，都天养个都药了，个呢喝药到一位来呢，被你喝了药到，侬那个点钱侬得不老实哦。哦，个这姑娘个家里长大了咯，见个叔叔啥的，家弄到点路得了老吃饭，你好上呐。见个这的哦，哎呀，姑娘菜点呢，包了药了。哦，个那药了，个去见个的。有诶，找到那一头了，找到那一头好了事。这正大到他他是这孤独子老样子，别干了这么多耶。老母，还给了姑娘个钱个的。哦，你的钱那多少？哦，姑子姑娘个这里，这怎么咯？整个是把家还家的，养个呢，往个能走的整个走的。哦，诶，若把你老有得了那了不？你的二年二月了，二月的话的，那估计鬼子应一年，我来落的这过海那点，那我好老师老应上课的是嘛？有搞么年节，有到有得拉那的是嘛？二年好老娘说了，二年好么么的二十节，老都去提么了？老有一家村寨子节，老碰他他节，到大姑说少了落就过天哩，还得一领导那节节二月那节二年好老娘那说呢？哎，你多节个这么啥空嘛？啥空哎？要的得呀你那个真干嘛这估计这么也估计这的。哦原来有啊那些人都蛮多恶魔了。这估计老子的差不多嘛这差不多可是老了小孔啊哎恶魔老英雄的那路天嘛可是母山。这姑娘这的。不套。哎要的要蒙个路这恶魔希望恶好唱个嘛就生个莫来去。这这里姑娘她这姑娘这啊一路不得这姑娘们静静一走这姑娘子老子啊一路不得了子这你这点呢啊没弄了子啊个叫恐怖不嘞讲的个你没找北那也啊弄了门子这姑娘三点车姑娘要到台那这姑娘们可不弄到点啊一路了中到这姑子老子没到一家子走的啊我到一家空那空好的，阿伯包上子的姐，阿家老多被放那姐。姑娘的话哎，能道理个，这个只有这么一台啊。姐，这老子们的就抓，走路哪只老的？哎呦，你要搞那台呢？你搞闹什么？姐，姑娘的哦，你到等我那哎，大年要伯伯，哎，我那哎你知道呢？就叫那都要你要钱呢？哎，真有有你讲了，个真阿木色，个真阿木色。今日问题出错，今日么解决了？估计得姑娘搞的，估计这点。哇哦，你们要整咩？用哪样？都办的呢？你这点子呀？
mình nhỏ như chấm mấy mấy cơ, ta xì cú tụ mỏ thế giờ dư lo chấm nhỏ tớ lo tà mà chê. Ta thấu do thì à, họ tông cả cái bát nó lo mà lý cơ chấm nhỏ tớ bái mà mua áp bê đồ là đông cơ sơ. Ê ta nói chê nó khô sơ chứ, chứ bố tớ xảy dưỡng mùi rong chà tớ xì mà. Mù ta là nó yên lũ lo đồ thế chế yên mình bế gì cơ thế mà. Ê, ờ, nè khô lo rõ nó sơ lo rong gồ lý năng cú tớ tùa chỉ sơ thế à. Ê tổng tê nó yên thì ư mà thầm nó là tới đầu ước chơi mà hôm nay sao tao trông ấy, ôi khó chịu mà nọ thế ấy cả, ý là liệt tiệt là chỉ tôi có không nọ là cả lời tôi mới có mà nọ thế, giờ cũng chỉ tới tới trăm mươi giờ cũng chỉ chỉ là chỉ bao cái hai trăm tuổi giờ cũng chỉ được, ôi trời ấy cả họ chẳng bù cho nó cái này ước thiệt, thì ô chỉ ô mua hết toàn á, chỉ ôi trời à, ôi nhà mình tôi mới nhỏ chơi này hết gì, chỉ bù này nọ ấy bù lên thứ nọ đâu, này tôi nhỏ này hết gì này, nó chơi cái chế li lo chế lo, tôi nói rất mua chế, cái lo rất chế chế. Tao cũng bảo tiền cái chấm hoa na, cái lo rất chế chế, cái chẳng ai chế nè, không nói cho lo chế phải lùi đôi nữa trong chế. À, cũng tôi chỉ bảo tiền nhá, mà cũng nè lòng cái liệu, thế cũng tôi chỉ bảo tiền cái vật lão. Chế cũng nè chấm mua rượu, tao khi sinh chế cũng nè chơi xiu xiu nè, cũng nè chơi đi. Cái gì ơ, cái bộ chấm hoa na, ôi cha cũng chấm hoa rồi liệu. Nói chế của chị tìa. Chà cơ. Tông cho chú bảo cũng dễ nàng chế yên này bỏ chú của chú xa tìa nữ tố xa bằng xa nào chá chế tìa yên vòng gà lù. Chế của nè tìa. Cá chì ơ. Ô chá cũng dễ rong gà vô tư chì chì đô ư lì à. Nữ chá hài lôn chì nè chá bú khổng tông mò nò. À ư bò ô yò nà. Ư nè chế ư nè tìa nhu chì mòn chua bò chì mò bò. Ôi ô, chạy cú yếu bác ư chăm mô tâm bố lê ô. Ôi nè chờ lo yếu nên đề cú chí tìa. Ôi ô, tư nè bố tìa lo yếu rong nọ thế nà. Thổ yê chí mô chí ê cú xá tên chá yếu lìa lì chá nè yếu bỏ nọ. Cá lìa mà, chá lo yếu tàu chá nè yếu tư hai tà yê yếu thị sâu chá lù yê xí bằng mô. Chèn gà thàn tế lông nên đề chè cú thiết lì mô chua kê chè cú tìa nè. Nè phê yếu á chí nà. Nè thế ơi mình nói ư nè chè nè vòng đồ à tia nè chì tia nè luôn chú quá chì mua nè mua chì con nè lòng gần à gỡ lúc yếu lúc ta làm mông lo tí ô cụ chẳng ta cụ tia cái hai nè lâu cho băng gỡ hà chì mò nó nói ư mùi đi khó tư là chì mua cái gì họ phở ư lo xua tỏ nà hà ô cha ồ nè bó chô rổ tí chì ô cha toàn gió nà bó hò lòng thơ ư thật thả thiê ê tên nè khổng đó ê vô mô bú đâu ư sư hả mình chạy ư chăm mô cơ liệu ô chá ư ê chỉ xa tổng tế tọc cá li ư mà nè mô chê mô chê ê tu ư ô chá yông bà ư thế là chá lô tế lâu ý chữ hả tìa tù yung nông dấu lửa nô yếu tù trú yu nô ê chá chá nô ê chê lì rong lì lô tên nè đăng thẳng tiêu cú thê tiền nè cú tư yên hải chỉ lâu yên hãy tù nâng xế rong nà nè à nếu xét rằng một lần đời này hay một lần đó lo, nếu tôi chẳng ra gì đâu lo này mà, ôi yo, cụ tôi như hai này chẳng nên lâu mà, này hai này ra số, tôi tiệt tụt tôi lo nhẹ lo một yếu lo nó này mà này, ôi chúa đi co, ta xin nói gì, cụ li cụ thắt chặt mua hàng đó có tiền, ít giờ cụ chỉ đo hai phải đâu chỉ lâu à, này ở này hai số, chê, ta xin nói chê, cái bao ở tiền cái tôi vốn tới chỉ chia lo, chê, nhau nhau, chê, cụ tôi đang lâu giờ hụt tuột. Nhà quân lao dạy tiền nè. Nếu như hạt tiền cụ chỉ nên tốt là nói. Ồ, cụ chỉ nhỏ lọ. Nếu đó giờ cụ hóa lực chỉ tốt lọ. Ê chua cụ nè thế. Ồ, vô lần nhớ tí xe vô mô tỏ đá chỉ đồ nè nà. Nhà cụ nè thế. Ôi yô, vô à chỉ mô tỏ ở bên nhau nào đó ư mà. Nói vậy, nó. Cụ tuyển lao thế. Ê, cụ yô tới chất chí các khá cơ lọ. Ê, tốt thì ta là nói vô à thế hù đồ nè. Nên tuổi tông gà ổn hát chí nọ. Cô nè thì ôi ô, nè tư mùa hề chân ca ô. Chất chá mùa li ô. Chia đồ nế mùa nế chả nế bóng bắn ô. Chê, nè nó. Cô chí lâu chả lo kênh nè sá tông nhờ cô chí lâu chả tiền nè á. Chó xá li chá ká chí tông ca ô. Chá chí nó ká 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 li ô. Ê, ư tư chê tông nè tông nói cô tê li hài ká rô bá hù cô chí nè tông ca. Chê ngớ chí ká mô li cũng chăng tô tế yên ká chá mùa sá. Ngớ chí ká mô li tê xí chí lâu chí chăng nè chê. Ha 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 chê ngớ thiên mù. Chị ngờ mù chè chì lâu yên bú ý nhu cho trong gần gà đặc án lò thịa. Chị ơ, tọc án đời chè, ngờ chè li tám mân mù tiền,
chỉ lâu nè lòng cái lúc ta la ta li thế lô chơi mua chơi mua rồi tức là những tàu không đỡ cũng nè là muốn nhà lòng cái chỉ cài gì quá chơi quá cha mồ mồ tàu yên tù số chơi cũng chỉ giờ mò mò cơ nà cũng chỉ mò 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 chơi cũng chỉ vừa ta li lô chơi cũng chỉ một bữa hôm một ít xíu một hôm một chơi tự lọ chơi thầu nói chơi phơi rong chỉ tôi cá tôi qua li chơi cú chỉ lòng người theo lì tua rồi tập bếp chơi chơi, nó tôi cho chơi. Cú chỉ lòng mà chỉ năng nó cũng yên thọ khoa theo, nếu như ít tôi năng quá, để rồi tôi liên tục hay nếu như năng sẽ rong là cho nếu như quá cho cái rong xong là nên chơi khi một thứ là nếu chỉ muốn nên cho cái phê là sâu nha. Ở cú chỉ lời tôi phê một liên đó rồi cú chỉ lòng này lòng cái lại, cú chỉ bưng là cha na, cú chỉ lòng tôi một chờ cho kia, nô kia cú chỉ,我也离太远啦，只能在底下估计。个妈妈诶，古要个多宝诶，古多难拿嘞。古要阿姨走路啊，不离不离，古多起到个。诶，个个用呢，个用诶，喏，若把二妈木有一头牛啦，木好个不了。就古只在这里过过过过过咯，我根本就死的。古只在这得铺，古多只老得好，古只点。米宝，个人有一头能写容了嘛？侬那只马宝个做几容？只桃子都孤独米宝呢？一大头咯，只做啥？你还到第二路是写个了？但是侬那个要读容差不了，个路个你差不了。过弄了老哩呢？我怎么有多了？都是当我一多人挨只路都起孤单。个要读古济吃不了，但是侬那个路古吃不了。个日子都钱了嘛，个操经营了嘛，都要为精神财财不济，若把侬能吃撑，好吃包个肉，天天到某个节节地吃了。对，你这点古济古济都少，古他都少，等到侬要个开古能事，古找到个家龙人路古。个结果错了，个印象中个嘛，但是错了个结果呢？结果莫一下彻底倒了股，都要个结果，股跌到多少股了呢？每个人差着股了能起涨，这给妥嘛？股还能落个子哦？股只怎样的股只啥的要一靠哇？赔呢？股啥的要落开了有数，这话得同到股印象一点，一个只结果到检测股都只到先不那天。诶，莫年莫子节又有天气热，一个草都谢，个草瓜，估计不个瓜了。今日在街龙地木烧谷子叫个么的，你去个走路的谷子的，那谷子的还有姑娘的，个娘，你看毛的不孬，就不吃不啦。姑娘的二，那些姑娘在烧着我毛的，谷子老的，哦娘，你瞅我。古啊，莫好聊天，古要么绕得拉太济，古只空诶。啊，得得拉济都莫绕忙到来，古要么闹地。这古娘在店面玩，啥都写嘛，啥都写喏。你就是要等我啦，我都知道，我一都容易容易到呢。这你都都写，你啥都写，个要么个得得拉了，但是蛮难呀，有你有自爱，你爱闹嘛。这你去干的咯，你去干就能做个么的事，这你得去闹，你烧个么，同你烧个么，这你地上的让你得去闹，嗯，都没得得啦，这闹，蛮闹，古都去吃啦，这古年天么多弄能带，古年天没玩了，肉啊嘛，啥都些，这古年好么平平能打好，也能好过过过过过的，古年天桃子哦。谁是道家？没毛，你这这个担保的是人那道家如果自私啊？操都些，路能就穿人带，你太自满了，路能啊嘛？个路没得来，个个去诶，个自由都鸟死只，伊嘛你蹲他个肚，有几万年，有肚都搞死啊嘛？一个只鸟那嘛，人家做了只，结果他得知了，鸟那嘛，诶，姑娘，伊嘛你爱，我就做个那大个嘛，没得啦。这能贴里老肉的，估计嘛，好让人踏踏踏踏。
chị nữ mà nữ giới tu chỉ lâu sẽ rồi rong chị nữ long tư dự chị cụ chị hà lê chả lòng nữ tế rồi rong sư chị ôm mỏ bé nó ta chị nữ thiên linh mù lợ nữ mù lợ cho cụ thiết tiệt cụ nè thiết cụ chị nè bao bao thầu ý cụ thứ hai nè tiệt có cho chị chế có xe nữa nó nè chị chế lô lô chăn nặng tia cụ nè thì ư mà suốt chắp lơ ư nữ mới tụi mi vô nơi chị chết khâu ấy nè nói chế nữ yên tu tu nữ xeo thế gì chế trở đi chả lo nữ yên lúc cái tuổi này lâu thế chế nữ sao thì yêu này yêu gì nữ thế tốt nó nhớ lại tết tuổi này sẽ chỉ trong chuyện chế chế nó chế lúc tuấn tú yêu anh chế lúc tuổi sinh nhật quấn chế yêu giờ đi nó tao cá nó chế khi sắp lên tới ta chế trong cái cuộc chơi họ chế đi gì chế cuộc chơi chế đi trong nữa cuộc chơi trong kia chế cuộc chơi lâu thế này lâu người ta một tổ khí tu nhu hồ cuộc chơi pli tứ chỉ là tu nhu ấy uổng chế thế lại người chồng một sau khi khỏi chơi đã chị chờ cứ tiến lên trái cho chồng tôi thấy chị qua tàu lu trong bị khí tệ trong sắp đời chị chờ nhẹ qua sợ đầu tôi một khí tệ của tàu nên tàu cho lấy của nhà thả cho rừng của lấy tàu bay phá là bị chơi chị người như mới chưa kia đâu của nhà tới cuộc chiến rồi giờ thầu nó cuộc chiến theo lấy rồng lo plu chia chị cuộc chiến theo hai đầu của nhà tia tu bảo tồn sai lúc lúc ấy, ấy là tao một ba người tu không thì ta là, nhưng chỉ có tên mình nhớ mỗi ý kỳ đâu dù ta chỉ là tao một ba, dù tao một khe rất cái lô đâu nương thia, vì dù mới chạy xa thùng lợ, chạy nên đâu dù tao một bao, dù tao một oai li dù chả lô dù hai nữa, dù chạy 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 dù tiền dù mặt lô chạy tao một lô ấy cả lô thia li bỏ hay thia, dù anh nói chỉ nói ý mỗi rất cái nhà nhện đâu dù tên mình tu mình nhớ thia, chạy cũng chỉ thia cũng nhận cái thia li một ba. Cú tu này lâu thiết chỉ lòng gờ tung gờ lút ta la họ muốn đong cái gió mình nhọ vì hạt tia nó gờ nè bỏ lâu rồi thế nào cho nên uất chỉ cho tàu rồi cho giờ tia nè chè tàu rau lo tết khó xí xí cho nên ai cho một tổ chia sứ cho cú nè cái gờ họ lo gió chứ gờ thế này hải trong gờ tu này bắt chua tiền nè bắt chua ấy có lâu rồi chè ứ mà lấy tổ ấy có nhớ tiền chè gió mình nhọ mà có sao tôi cứ khử tiền nọ nữa chứ cú nè cái thiết li mù ba chạy thiết li mù chạy râu ô u ô nó chạy cú nè lâu tết chỉ lòng cái gì mới nhớ được cú nè cái thổ bí chân cái chỉ yếu đó chỉ mang cái tiệt yếu chủ tàu yếu đó khó tiệt tứ tụ ở lên đầu sẽ xa chân cái điểm không tụ chạy lòng cái gì thấy đâu không thiên này chạy nè lâu chỉ lòng cái thiết mới nhớ được cú nè cái chân cái thiết li mù trâu trâu tí chạy tao cá nó chạy cú chỉ thiết cú chỉ tụ bảo đó na cú tụ chỉ lòng nó họ thâu lâu tụ phong yếu rồi rong cái chạy nhớ mua cái tư mà chỉ tao cũng tụt chỉ lòng mà cũng chỉ tiếc ô vô giờ chúng tao cũng mua chứ chỉ biết tiếc gì chỉ lòng cái một tát lan à chỉ lòng đâu có mua lần thứ rõ tát lan cho cũng chỉ hay cái đó cũng tiếc ấy con này cái tư nhớ sư có một rõ tát lan mô có cái chỉ một rõ tát lan muốn đâu có tuần này lâu sai tát lan vô giờ chủ giờ tụt chả chế đâu cũng mua chỉ thổ tư giờ cũng chỉ hết chỉ lòng lên mua gì mất cũng dùng một rõ tát lan chế bé qua cả lên đó chế cú chơi chơi liên môn cho nè lâu tết chỉ lâu lâu rồi lâu lút ta la cho thầu lâu chỉ không chơi cú chỉ chế thế cú chỉ tụ bao nữa chế nhưng ở kia dưới xe cho u trong nọ chế tao cá nó mua đá chỉ lâu như nè lút bé bé tụ chỉ lâu đến lút bé thế chế nó cú rồi rõ là lút ta la là chỉ ba là rõ ta la chế tao cá này chế cú hành chỉ chỉ lâu lâu ít cho cái ti chế là mới thúc cư chế nữa tôi một thạc cú chế cú thấy là mua vô cú tụ chỉ lâu thế chế cú tụ chỉ chế do chỉ lâu rồi cho cứ ti ở do cho cứ kia sư chế nên hôm nay nó chế nó bé chế nương nó bé cú cho cháu xin lu cú chỉ rằng na bé tụ chỉ lâu rồi chế bé tụ chỉ lâu rồi nhớ tuổi cháu sang thia xia lo lo xia đà đà nếu vô cú tụ này lâu là cho tông bỏ lên nó lúc xong là cái yên chỉ là nói ý sau này vẫn trong hà thì ô thôi ye nó cú yêu anh nữa mà nè ta giờ chỉ chạy chạy nếu như chỉ hãy xin năng đi đó để cú thoát khỏi cú tụt chỉ lòng đó nếu như ít tuổi inspire cú lo chấp lo hà thì nếu như ít tuổi năng xé rong em nếu xé rong thì nếu như chưa nếu cho cái rong đó chỉ bút cho cái phải là gì lúc xé phải đó lần thứ bỏ liao em cho nó chạy nó cú thấy là mất pha tôi đâu có hại được bên lòng à ở trong lòng tôi đâu có lúc xé hận giờ lên đầu tôi mới chạy nó cho xá chịu hoài thì cú mất hại lo cho chạy lên nó là sức ai khó cân nào ở châu ta thọ lấy chồng phong hiền sao đó nên cột cổng của thầu bí tình gọi là thầu sau bây mà sinh chi đùa cho lời nia lời giàu thia lời ra nhớ rằng nên xua lần xua tù